Siap mamasak nasi pagi ko, lanjut mangekan gulai kapatang, sasudah tu goreng lele untuak makan siang. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari, Bun, namonyo ka masak nasi, tantunyo ambiak dulu bareh, Bun, sudah tu wak cuci barasiah. Nah, kalau untuak mancucinyo, iyo jo aia keran, Bun, tapi kalau untuak masak, wak pakai aia galon yo, Bun. Aia keran ko lai nampaknyo barasiah, Bun, tapi maninggaan kuniang-kuniang di embe, Bun. Apolagi kalau dalam 5 hari ndak ado barasiahan embe tu, Bun, lah kuniang tu mah. Tapi untuangnyo aia sumua ko ndak ado mati-mati doh, Bun. Apolagi kini di Padang acok ujan labek nak, Bun. Kalau lah ujan hari sudah mati aia PDAM lai tu, Bun. Alhamdulillahnyo awak dek pakai aia sumua kan, lai duik taruih. Nah, caritonyo di siko lah siap lo mangekan gulai yo, Bun. Tingga duo potong lai nyo, tapi lumayan jo lah cukuik untuak makan pagi. Siap tu, baru lanjut nyuci piriang lai, Bun. Mode biaso, kalau nyuci piriang ko barasiahan dulu pakai aia barasiah nak, Bun. Sasudah tu baru agiah sabun lai kan. Tips mode ko hemat sabun lo adeknyo, Bun. Nah, caritonyo di siko untuak piriangnyo sadoalahnyo lo sabuni nak, Bun. Sudah tu lanjut bilas. Kalau lah salasai, baru susun pado tampeknyo lai, Bun. Nah, untuak bunda online nan iyo samuan rak piriangnyo samo awak, linknyo lo awak latakan di bawah yo, Bun. Nah, caritonyo awak lah baliak lo balanjo yo, Bun. Tadi tu awak bali lele satangah kilo 15 ribu. Bawang merah saon 6 ribu, kacang tanah saparampek 10 ribu. Untuak lelenyo di siko lansuang se awak barasiahan, Bun. Untuak manggoreng lelenyo di siko agiah tapuang, Bun, bia ndak bacakak lo minyak tu samo awak kan. Nah, tadi tu kan awak ado lo bali kacang tanah nak, Bun. Kalau kacang tanah tu untuak bisuak, jadi untuak kini lele samo tahu se, Bun. Samantaro untuak ladonyo di siko awak buek sambal bawang.